Maani isersimaffigaarput Marianne Heilmann Nuummi inissialaani angerlarsimaffiani. Marianne, angajoqqaatit kikkuunersut oqaluttuarilaaqqaarsinnaavigit? Suu, oqaluttuarissavakka. Tassa ataataga Julius Olsenimik ateqarpoq. Sisimiuni allisarsimavoq. Taakkua Olsenit ilaqutariit. Aamma ataatagisimavaa Saamua Olsen, aamma ajoqi. Taavalu tassa ataata ukiut arfinillit tamaani ilinniartuusimavoq. Ajoqi taavalu inerluni. Taava inerami siullermik Sarfannguanilu ukeeqqaarpoq. Taavalu taavani ukeereerami taava tassa Tunumukartussanngorsimavoq, nammineq kissaatigisimavaa tappavani ajoqersuiartortitanngorumalluni. Taavalu taamanikkut ilinniartuunermini, massakkut qangatoqissaguma ajoqitissaanermini tassa anaana tamaani takusimassavaa. Taava tassa anaanagivara Sikallutta. Sikalluttamik taasarpaat. Taava Lars Møllerikkut taakkua Louisallu ernutaqqaataat. Taava ataatagivaa June Mølleri. Taavalu anaanagisimavaa Marianne, uanga ateraara, aamma toqujaarsimagami. Taannalu tassa Napaap taassuma aamma eqqartorneqartaqisup Napaap erngutaa. Mariannemik atilik. Qoorngormiunik siuleqarpoq. Nielseninik. Tassa ataataga ima Tunumeeqqaarsimavoq kisimiilluni. Suli katinnani. Taava tamaanngarsimavoq katikkiarluni. Tassa 1912-imi. Tappavani ukiut marluk ukeereerluni. Taavalu tassa decembarip 26-ani katisimapput. Taava tamani ingerlanerani tassa 13-imi tappavungarlutik aallarsimapput aamma umiarsuarmi Godthåbimi. 1913-imi. Ja, 1913-imi. Taava ima Danmarkikooqqaarlutik aamma. Taava Danmarkimeereeramik taamanikkut aamma inuunissaat naatsorsuutigisimagunanngilaat. Tassa aallarsimapput Ammassalimmut. Taava aqqutaani anorersuarsiorsimapput sapaatip akunnerinnavillugu. Tassa anorersuartuaannavilluni unnia tassa makittaviga anaana umiartornertattorujussuugami. Taamani Danmarkikkoortarallarmata Nuummi Danmarkiliaqqaarlusi. Suu. Ammassalimiliarlusi. Suu. Taava aamma sivisulaartumik Danmarkimeeqqaarlutik aatsaat Ammassalimmukarlutik. Tassa taava qatsulermanngooq silaannarisarniassammat annissimavaat. Taamanikkut ilagisimavaa Jørgen Chemnitz. Ukua Chemnitzit ataataat. Palasi. Ja. Taava, tassa taamanikkut taanna Juummuusamut imaluunniit nakorsamut atualaarsimavoq. Tamakkuninnga paasimasaqalereersimavoq. Taava taamanikkut anaana annissimavaat silaannarisarniassammanngooq. Kisianni anaana anigaluarluni takusimavaa imarpik qanoq aalanikkaatigisoq nalunngilarput uagut umiarsuartarnikuugatta. Ima itinneraartorsuarmi qaffiualaaginnarluni tassa aalasorujussuuvoq. Taava tassa inuulluanngiimmersimagami aqqutiinnarsimavaat. Taava tassa nerillutinnguaq arfinermut nerillutik. Imaat. Tassa anaana paasisimavaat ernisulersoq. Tassalu ilimaginngisaanik pisoqalersimavoq. Taava tassa paasillugu umiarsuup nalagaa uisatimagami. Ataata oqartarpoq ilummut nerrivigut taanna neriffitsi aatsaannguummat. Iseriallarami siniffinngortereersimagami nerrivik pereerlugu issiavissuit katereerlugit. Tassa erniffissaa taanna. Taava tassa aamma soorunami tassa ulappussimaqa, immaqa taakku ataata ulapissimaqaaq ulapportuugami aamma. Aamma annilaangallunilu periarami. Taava tassa periarami, joo, tassa paasisimasaqarami tamakkuninnga Juummuup tassa ernisusiortusimavoq. Taavalu umiarsuunnguup nalagaa atuartuuvoq ilitsersorlugu, ilitsersuutilluni. Qanoq iliussanersoq. Tassa qanoq, tassa kisianni anaana oqartarpoq ernisukkamigut ataatsimilluunniit naalliuteqanngilaq. Assut tassagooq meriarnermi naalliungaarsimagami. Misiarpianngilaaluunniinngooq. Taava tassa Soorunami inuusimasunnguakkuluuvunga. Kisianni tassa aamma salussimaqigama. Sunaaffa puallerniarumaarama inuunerup ila. Taava tassa inuugama ataata eqqarsaatigiunnaarsimavaanga anaana kisiat. Taamanikkut ersuteqartarallarmata. Tassa ersutissaaninnguuvoq nerilarfiup aappaanut aallerluni. Kisianni oqarpallariarmat niviarsiarat atisassaqarpa? Umiarsuaq aquttua. Ataata oqarsimavoq naamik atisassaqanngilaq. Tamarmik lastimiipput. Taava oqarsimavoq lasti ammarneqarsinnaanngilaq taama anortertigitillugu. Ajunngilaq, uineruteqarpunga errortami qituttunnguamik, tassunga poortuutiinnassavara. Tassa poortuusimavaanga, tassagooq atisaqqaara. Umiarsuup naalagaata uinequtaa. Ja, aquttuata. Aquttuata, ima. Uinequtaa. Godthåbit. Taamaallunga immussimavaanga. Taava tassa ullut ingerlasimapput. Ajunngitsukkut nguagasiisimagami tassa milutsinnaanngorlungalu pisimariarami tassa imaat. Ima peqqinnarsiuvunga. Tamatuma kingorna ima perorsimavunga taamaakkama. Taava tassa umiarsuaq ingerlaannarsimavoq soorunami Ammassalimmukarluni. Taava Ammassalimmut qaqqarsuaq erserlugillu pilersimariallarpaa sikorsuarnik pulasinnaanatik. Tassa imaanna, tassa taamatut ittarami umiarsuit nalaanni, uagut tappavaniinniit nalaanni, arlaleriarlugu taanna malugisimavoq. Umiarsuaq isigigaluarlugu qaangiukkaangama ajortorujussuusarami. Taava tassa paasillugu anaana qissasiinnarsimagami. Taava oqarsimapput, allatut ajornaqaaq aamma aamarsuaarutilerpugut. Islandimut utertariaqarpugut. Tassa aamma uterlutik Islandimukarsimapput. Taava Islandimut pillutillu. Soorunami umiarsuaq naalagaat oqarsimavoq: Tassa piaarnerpaaq niviarsiaraq atisassarsiниassavarput. Suatungaaniissimasagaluarneq niuertarpik. Tassa atisassarsimavaannga. Taavalu paasisimagamikku umiarsuarmi inuusoqarsimasoq. Aviisiliortunik ikaartoqarsimagami. Paasiniaasut, takuniaasut. Tassa aviisimiissimassasimagama taamaalillugu. Taavalu tassa taamaalillugu tamaani ukioq qaangiuppat anaanakkut ilaqutaasa tusarfissaraluat. Aviisimiissimariarmat ilisarisimasaata Danmarkimiittut aataqqiukkutsinni taakkununnga nassiussimagamikku. Taava tassa ukiakkut oktoberimi umiarsuit naggataarnerani. Tassa tusarsimavaat tassa aqqutaani panissaarsimasoq suut anaanakkut. Taamaammat nuannapput. Utoqqaannguit taakku nuannaarnermik aatsaat aappaaguup tusassagaluarlugu tusajaaramikku. Tassa anaana taama oqartarpoq taamanigooq qiasimavoq sunaaffa uffa iluaqutissaq. Ilumut. Tassa meeraqaatigaatsit angajoqqaavit. Tassa meeraqaatigaannga angajullersaavunga. Tassa oqartarama uanga inuunera inuuissiornerparpassuit tamaasa. Ataata oqaluttuarisaramiuk. Uanga tassa taamaalillunga tassa oqartarama. Uangaluunniit nammineq ilaasorisarpunga ilisimalluavillugu. Tassa oqaluttuarinnaringaarmagu ilungersuasarsimagami immaqa ilungersuanermik. Tassami taamaassimassaaq. Umiarsuarlu aamarsuarutilersoq. Tassa aamarsuarutilerluni tassa Islandimit atisassarsimavaannga taamaasillugu. Tassa atisaqqaarsimavoq. Taamaallusimi tassa Ammassalimmut apuuttukassaavusi? Suu, tassa taamaalilluta apuussimavugut taamanikkut. Taava tassa soorunami ilitsorilerpunga uanga tassa tamakku soorunami Ammassalimmiut meeqqallu allallu. Aamma kiffaqartaratta. Aalajangersimasumik kiffaqartaratta tassa. Ajunngitsorujussuuvoq tappavaniinnerput meeraanerput aamma uanga malugisinnaanngilara immikkoortissinnaanngilara. Kuisimanngitsoq akornanni taamanikkut kuisimanngitsoqaqigami suli. Taavalu tassa tamakkua akornanniikkaluarput immikkoortissinnaanngilakka. Tassa inoqatittullu aamma immaqa peroriartorfigigakkit. Taavalu aamma imaattaramik imaattut. Illumiunut massakkut mittarfiat. Illumiuni ateqarami. Tassaniittarami tamakku kalaallit illuit tasamani tassa ittarami. Taava tassa unnukkut imaattoraangata. Qaannat tikikkaangata. Palasilu. Christian Rosing taamanikkut palasiusoq. Uanga tassa aanaakkortorlugit aataartukka taakkua. Imaat. ajoqersuiartortarput. Tassalu uanga kajaattarnermik, ataataqarnermik uanga, ataataga malersortorujussuugakku. Silagitsillugu pingaartumik tassa ukiumilu sikugaangat. Sikukkut ingerlalaaginnarluta illummiunukartaratta. Imaat. Kajaattarnermik ilagiuartarakku. Aamma tassa nuannarisarakkit iserluni tassami tamarmik tikeraqarsimariaraangamik qulissertut. Kalaallit qulliinnaaneq illillit, tassa issuinnarmik illullit. Uangaluunniit eqqaanaq ajorpakka issuinnaaneq tassa ilaliusimangaaratta immaqa. Taava tassa Iggasersortut. Tassami. Malugisinnaanngilaq immikkoortissinnaanngilaq. Taavalu taanna igaavimmi mamartarnermik. Ukkusissami. Qulissikkami. Qulissiummi. Neqiliortut ilaanni uugaliortut. Uugannguit ammassallit uugai angisuujunngitsut. Mamartorujussuugamik. Tamakkuliortut. Tassalu aamma uanga nerilaanngitsoorsinnaananga mamarisarnermik igaavi. Tassa nuannersorujussuuvoq taamatut eqqaamasaqarluni. Aamma massakkut utoqqanngulerninni kingumut qivialaaraangama eqqarsartarpunga. Ila taamanikkut inuunerput nuannersimassusia. Malugisimasaqanngilagut immikkoortitsisinnaanngilagut. Kuisimanngitsut kuisimasut assigiimmik inuuppaat. Soorunami taanna pingaartittarparput kuisittoqassagaangat. Tassa aasami ukiut naammatsikkaangat taava kuisittaamik tamakku ajoqersorneqarsimasut ukiummat. Inersimasut takinerusumik peqarput. Taava taakkua saavatigut ugguuna imaattoqarpoq. Taavalu ungertarlugit qulaa. Qulaa ungiinnarlugu. Naamik taleqarput. Kuisileraangamik tassa. Kuisileraangamik taamaattumik atsissarput. Oqaluffiuppii? Oqaluffiuppii. Taava aamma meeqqat aamma peqarput. Aamma qanoq oqassaanga. Takuaannersorujussuupput taamatut utoqqaat kuisittut isigalugit. Taamanikkut eqqarsaateqarnarpinngitsoornani. Aamma inuttaa namminneq pingaartorsiortorujussuusaramik soorunami. Pingaartorsiortorujussuusarput. Inersimasut qanoq kuisarpaat? Kuisarpaat tassa qilerteqartarput. Qilerteqartut taava tassa aamma kuisivimmik sikillutik. Ugguunaatigut imermi. Tassa soorunami taama. Meeqqatulli. Taamatut. Nammineq sikiinnartarput. Nammineq sikiinnarlutik. Angutillu. Angutillu tamarmik. Tassa tamarmik taama ittarput. Tassa tassa ukiut tamaasa taamatut soorlu ukiusaramik. Taavakku allat aamma tikittarput. Aamma ajoqersortikkiartortut. Taavalu tassa 1921-mi kingullerpaat kuisipput. Eqqaamavigit? Ilaanni eqqaamasorujussuuakka. Amerlappat? Amerlarujussuanngillat. Tassa taakkua uanga immikkoortinniartarakkit Tunumiuni allaanerusumik isikkullit. Soorlu indianeq tungajak arnaq pinnersoq eqqaama. Tassa taanna immaqa eqqaama nalunngilarsi Navarana. Imaat filmi. Tassa taakkua ilaqutariit. Tassa taakku kingulliit ilagalugit kuisittunut ilaapput taakku. Uanga immikkoortinniartarakku taakkua Tunumiuninngaanniit allaanerusut qingaqqortunerullutillu kiinaa allatut iluseqalaarnerusut. Taava tassa ataata oqartarpoq. Taamanikkunga oqartarpoq tunerninnguit siuaasallit. Allanimmi inunnik aalajangersimasunik eqqaamasaqarpit, kingulliullutik kuisittunik? Tassa taakkua eqqaamavakka. Amerlaruluunngillat. Tassa taakkorpiaat ilaqutariippiaat, ilaqutariikkuutaajunnerugamik. Ilaqutariit ataatsimut soorlu kuisittaramik. Tassa taakkua kingullerpaat taakkua uanga takorloortarpakka. Taava aamma taamanikkut nalunngilara ataatakkut ulloq angeqisoq. Pingaartorsioqaat Kitaani kungisiortut. Taamanikkut kunngi tikeraartoq Nuummi. Tassa taamanikkut tappavani aamma ullorsioqaagut. Kisianni taamanikkut tassa uagut meeqqat naalagiaqqusaanngilagut aamma inuppassuit najuukkamik. Tunumiut tikerarlutik nungutai taakkua kuisittussat pingaartillugit. Tuperparpassuugamik. Umiarpassuillu. Qajarpassuillu. Tassa taamanikkut ullorsiornerput sila aamma alianaatsorsuusoq nalunngilara. Eqqaamavara. Aasarissuaq. Aasarissuaq tassami juulimi. Takoraarniarsimassapput tikerarami. Suu, ila takoraarnertaqaaq taamatut tikeraraangami aamma eqqaamasarpakka taamanikkut taama ingammik aasami. Suli apitinnagu, ukiortinnagu. Illuatungaa illumiormiut aqquteqartaramik massakkut Inussivut tungaaniippoq. Tassani tamaani qaqqa ikiakkajarlugu ingerlasaramik. Taava imaattaramik. Qilerteqariarlutik, anneruaqariarlutik. Taava ilullitik seeqqinermik qaavani pisillugit. Tassa taamatut assuartarput. Uanga taamatut isumaqarpunga taama assuartarsimasut. Tamaani naalagiariartortut isiginnaartuartaratsigit uagut erseqaqigamik uagutsigu. Tassa taamatut ingerlaartut. Isigalugit qilerteqqartuusuusaramik aamma taavalu tassa qaleqariaraangamik sapangartalinnik ugguuna imaattoq. Taavalu aamma sapanganik iveruteqarlutik. Savimininnguanik nooqutserlugit uluusannguatut ittut. Tassa tamakkua takorloortarpakka taamanikkut. Taamaattut. Soorunami aamma ilissi tunumiutut taamani Ilaa narujorujussuaq tunumiutuinnaq oqaluppugut. Kisianni tassa nalunngilagut anaanakkutsinninngaanniit soorlu kitaamiut oqaasii nalunngitsorujussuugaluarpagut. Kisianni tunumiutuinnaq oqaluppugut. Soorunami nunaqqatigigatsigit aamma paaseqatigisariaqaratsigit. Amernik taamanikkut atuiffioqaaq atsanik? Amernik, tamassimi. Suu, amernik atoqqaat, aamma amaateqartuartarput. Amaateqartarput tassa tamakkuninnga, tassa uagut ilitsoqqupagut taamatut. Amiinnaviinnik atorput. Amaataat allalertassa massakkut takuneqartarput massakkut tamakku tassa amaatit. Aammagu amaateqarusukkaangamik imaattortuni qasigisanik amaateqartarput mumillugit. Anaana eqqartortarpaa mamigigagut qaqortuatsiaammat. Seeqqinerinnginnamikkit tunumiut qasigisaat. Aamma Qasigiaqarfia avunngaanniit pisarpaa aallaat ukiiartorlutik tamakkuninnga pisaqartarsimagami. Massakkut suli tunumiutut oqalussilluarsinnaavit? Oqaluttuakasiit imaattortarpakka. Qanoq? Eqqaamaniartarpakka. Qanoq? Tassa uanga eqqaamasarpunga taanna una. Qajaanga, qajaanga, akkigisaqi, akkippoq. Saqqisik qappagisaqi, qappappa. Niigisaqi, niivoq. Majuagisaqi, majuarpoq. Isigisaqi, iserpoq. Taava oqarpoq: Aa, innanngijugulu tutorniassannguaka ippa. Paasinartorujuuvoq. Immaqa paasisanngitsunut kitaamiutut nangilaarsinnaaviuk? Akulaartarlugu tassa ima. Innguakajinngilaq. Soorlu tamakkua. Oqaatsit eqqaamalaartarpakka massakkut soorunami. Tunumiutut kisianni tassa oqaluissut ima massakkut paasilluarsinnaajunnaarpakka. Ukioq manna tassa Ammassallu Kommunia ukiuni hunnorujunngortorsiussooq. Eqqaamassaqaatit aamma illit? Tassami eqqaamassaqaakka aamma uanga tamakkua tappavani perorsarnigut aamma ataatakkut tappavani sulisimanerat takorlooqqajavara. Immaqa ulloq nallariartornerani suli takorloornerujumaarpara. Tassami. Kisianni tassa tappavani ikinngutseqarama suli Elisa. Maqi. Maqi. Kaarali Pania. Tassa taanna attavigisarpara. Sianerfigisamaarpara tassa suli sianerfiginnginnakku oqaloqatigilaasamaarpara. Taakkua kommuniittuugaluarput. Kisianni tassa imaattoq. Tassa ataatalu suleqatigereerikkamikka Kaaralilu imminnut atasorujussuugamik. Taavalu Elisap tikikkaangami aamma uagutsinniittaramik. Nuanneq. Nuanneq. Tassa aamma siorna tassa ukiut qassimmi maanna 70-innguakkit. Ukiut suliffinninngaanniit tappuunngarmat akiliullunga Ammassalit takusarpara. Aatsaat tassa qulinillu ukioqarluta takuakku? Ja, ja. Qulinillu ukioqarlunga qimakkakku. Aa, 80-ikkut. Tassa, ingerlalereersoq aatsaat takoqqippat. Tassa aatsaat takusarpara. Kisianni tassa taamanikkut oqarpunga: Ujaqqanut allaammi illisimapput. Aa. Allisimagaara, ujaqqanut allaammi illisimapput. Aa, taava tassa 10-nik ukioqarlutit Kitaanukaqqipputit. Aa, tassa taamanikkut tassa umiarsuaq tikimmat aallartussanngortoq paasillugu. Tassami siullermik ukioq siulleq ilimasukkami aallassallutik kisianni taartissaqannginnami. Aatsaat umiarsuaq tikimmat tassa taartissaqalerami tassa aallartussanngoratta. Taava taamanikkumut anusinngorsimallutik piareersaramik soorunami nerisassat tamakkua uagut neriumatuugatta kalaallit mininngertorujussuugatta aamma tupinnanngitsumik. Taava tassa quiit alakkaajartoratsigu aallalerluta. Tamakku ammassat, ammassallimi ammassaat angisoorsuugamik. Allunaamut nuuffillugit paarlakaatitaarlugit imullugit. Ilisivimmi tassani ikkami. Tassa taakku isiginnaariarlugit. Allatut ajornaqimmat nikkunik qillertuusarsuaq immeratsigu ima orsoqannginnersoorluta umiarsuarmi taakkua aliikkutassaagut. Tassa kingorna takorloortaratsigit ilaqqimassimaleratsigu kalaalimineruleraangatta ila taakku qimatagut mamarunartorparpassuit massakkut aamma allaat takorloorsinnaavakka. Taava tassa aallarpugut. Aallariaratta tassa inuppassuuvugut. Umiarsuannguaq mikisunnguuvoq. Kisianni inuppassuuvugut tassa Hiikorikkormiullu. Ila inuit 15 eqqaaniippugut. Taanna umiarsuannguaq. Angivallaanngitsoq. Angivallaanngitsunnguamik tassa inga tassa takujumaarparsi. Pingasulik. Taava tassa ataatakkut allatut ajornartumik allunaasaasiviagut inigisaliaralugu pingasuullutik qatanngutsigalutik kalumarluk ataata ineqatigivai. Taava tassa ingerlariaratta aqqutaani aamma tassa inuuissiornialerpunga tassa aamma qulinngussallugit. Taavalu umiarsuarmi taamani inuugama hovmesteria kisimi amiakkuulluni. Pilluataartikkamisigut meeqqat ilumut inuulluataartikkamisigut mamakujupparparpassuit. Tassa taakkulu meeraqatigut ilaaqatigut tamarmik tassa pilluataaqigami. Taava eqqaamasaratsigu tassa. Sukkuaqqat ima massakkut akullit. Mamaageriarlugit imaanngikkaangatsigit. Ila. Oqatsiassavit eqalussuunerisassat. Tassali inuulluarnermi. Illit aamma taamanikkut puigornaviarpaat inuuissiornera nuanningaarmat umiarsuarmiikkaluarlunga taanna hovmesteri kisimi amiakkuulluni. Qanga aamma umiarsuup naalagaat taanna toqunikuugai. Tassa eqqaamasarpara aamma umiarsuup naalagaat taassuma tikikkaangami nassaattuartaraminga tamakkuninnga mamakujunnillu pinngussanik alutornartunik inuusanik illuaqqat atisallu niviarsiararpaluttut tassa tamakkuninnga piuttaraminga. Taava tassa taamaalilluni umiarsuaq tikikkami umiarsuup naalagaat taanna toqusimasut. Qiasorujussuullugu. Aamma tassa meerarsuullunga qialeqaanga tassa umiarsuup naalagaat upillugu taanna. Uerisereermanga immaqa. Tassami. Tassa uteravit Kitaanut. Meeraariarlutit Qeqertarsuatsiaani ukiut marluk. Taava Nuummiunngorputit uinillutillu. Kina uitaariviuk? Tassa Piitaq, Piitaaqami taasarpaa Piitaq Heilmanni. Taanna uisaarivara. KGH-mi atorfillit? Suu, KGH-mi atorfeqartoq. Tassalu aappariippugut ukiut qassit. 46, 48 eqqaani aappariippugut. Assa. Taava tassa uillarputit? Uillarpunga, tassa kiserngorpunga. Suu, kiserngorukkaluarpunga kisianni tassa suli taanna inigaara, una nuuffigisimasara 69-imili. Aa. Taava meeqqatillu. Taamani uinikkavit meeqqiorputit? Tassa meeqqiorpunga, tassa pingasunik erneqarpunga. Paneqanngilanga. Aa. Niviarsiaraq pilerigaluarakku ajornakaseqimmata ineriikkami panissaarnikuuvunga. Suu. Meerarsiaqartarputit. Aamma aasamut pilersaarputit utoqqaat peqatigalugit, Islandimut takornariaqqinniarlutit. Tassami. Takusarniarpara. Tassa 57-imi takulaarnikuugaluarpara, feriarluta Danmarkiminngaanniit aqqusaaratsigu taakkua. Imaattut. Savalimmiut illoqarfiit pingasut. Taavalu ima Islandi. Ullut pingajuat avillugu Islandimiikkatta. Angalaarfiginikuuarput taanna. Kisianni massakkut aamma soorunami ajunngikkuma takusarniarpara. Soorunami atisartaaqqaarfigaakku. Immaqa tattulikkanni atisartaassavunga massakkut.